Ngurra kurnpu ngaratjaku. Wangka kutjurtu, kulintja kutjurtu. Tjirntukutu kunkunpa yarnangu pirninya ngarrirranyangka tjilpi kutjulu pakara yarltirrilu wangkapayi. Lurrtjurtu-lan pirninyartu yanama. Pirninyartu-lan kulintja kutju yanama. Lurrtjulu-la yankulayinma nyawa yiwarra kurranyukutu. Yuwa, yarrala kutjurtu. Kulintjanya walykumunu ngaralanyangka yarnanguku kulintjalu. Nyangka wankarringkulalpi-ya ngarrirra kulilpayi, “Yuwa, mularrpa ngaapirinypa-la palyaratjaku. Yuwa, yarnangu pirninyala lurrtju nyinarratjaku. Palunyalu kulira lurrtjulu palyanma pukurlpa nyinakitjalu yarnangu wayi. Tjilpi puru pampa-ya nintipuka nyinarra. Tjukurrpa-ya palunyalu kanyira. Ngurra-lampa ngayuku. Ngurraku-lankun ninti nyinarra. Puru tjukurrku-la ninti nyinarra. Ngayulu-lan ngurraku ninti nyinarra ngurra miranykanyira kanyilkitja. Palunyalu-la lurrtjulurtu waarkarringkula nyangama. Pirnilurtu-la palyanma pukurlpa nyinakitjalu. Tjilku-lanku nintipungama. Nyangka-yayi nintirringama. Kutjupa-ya purtu kulilpayi yiwarra tjuturringkunyangkapirinypa ngurra tjirturu-tjirturu ngaralanyangka. Nyangkalta yara kawarlirripayi. Pakuwiyarringkula nyinarra puru ma-pakanma. Tjiinya-lan wiltja palyalpayi tjirntulu kampatjakutaru. Miranykanyinma-lanku tjilpi, pampa, puru tjilku mirrka nintira kanyinma. Nyangka ngangkarrilu pikatjarrarrinyangka pampura wiirrunama. Yuwa, purrkararri palunyalu yartatirra kulinma. Yungarrapirti. Tjukurrpa. Ngurra. Wangka. Ngayuku-lampa ngaralanytja kutjulpirtulpi kuwarrinya tirtu ngarala. Yara-lampa ngaralanytja puru yara marlatja-marlatjaku tirtu ngarala. Yarnangu pirniku waarka purlkanya ngarala community-ngka. Kuwarrinya tirtu ngarala. Waarkaku mula-mularringama palunyalu waarkarringama. Yara-lanku nintipungama kutjulpingkatjanya, kuwarringkatja puru kurranyukutu. Nintipungama, nintirringama, palunyalu nintipuka nyinama. Yara-lanku nintipungama kutjulpingkatjanya, kuwarringkatja, kurranyukutu. Yiwarla ngurra puru kutjupa-kutjupa-lampa ngarala. Nyangka-lanku nintipungama kutjulpingkatjanya, kuwarringkatja, puru kurranyukutu. Miranykanyinma-lanku tjilku kawankarritjakutarra. Yara-lanku nintipungama kutjulpingkatja, kuwarritja, puru kurranyukutu. Miranykanyinma-lanku pampa, tjilku, puru pikatjarra pirninya. Yara-lanku nintipungama kutjulpingkatjanya, kuwarringkatja, puru kurranyukutu. Lurrtjulan nyinarranyangka Yara-lampa kunpu ngarama. Yarnanguku tjukurrwana-la pukurlpa nyinakitja ngurra yungarrangka. Ngurra kunpu ngaratjaku-la Lurrtjulu kurranyukutu kutjupa-kutjupa nyakula kulira wangkarra palyanma. Lurrtjurtu-lan pirninyartu yanama. Pirninyartu-lan kulintja kutju yanama. Lurrtjulu-la yankulayinma nyawa yiwarra kurranyukutu. Yuwa, yarrala kutjurtu. Kulintjanya walykumunu ngaralanyangka yarnanguku kulintjalu.